Des gouttes de sueur perlaient sur le front de Ning Que. Il se retourna, un gémissement échappant à ses lèvres. Le cauchemar familier, du sang, des cris, le rire glacial des ennemis, puis le silence. Il ouvrit les yeux, le cœur battant la chamade. Un rayon de lune illuminait le visage endormi de Sang Sang à côté de lui. Le soulagement l'envahit. Ce n'était qu'un rêve, il était Ning Que, protecteur de l'Empire Tang, et il rentrait chez lui. Il se leva doucement, prenant soin de ne pas réveiller Sang Sang. Il leva les yeux vers le ciel étoilé, une douleur familière dans la poitrine. Les jours se sont transformés en semaines, le paysage se métamorphosant au fur et à mesure de leur voyage vers le sud. Les plaines désolées ont cédé la place à des collines verdoyantes, puis à des forêts luxuriantes grouillant de vie. Le calme initial de leur petit groupe a été remplacé par le cliquetis rythmé des armures et les hennissements des chevaux. Des soldats, le visage durci par des années de bataille, se sont rangés derrière Ning Que, leur respect évident dans leur regard inébranlable. Il avait quitté Chang'an en fugitif, traqué par ceux qu'il avait considérés comme des alliés. Maintenant, il revenait en héros, son nom murmuré avec révérence par le plus humble des soldats et le plus haut fonctionnaire. Sang Sang chevauchait à ses côtés, sa présence étant un ancrage apaisant dans la tempête de ses pensées. Son silence, autrefois source d'inquiétude, en disait désormais long. Elle était son foyer, sa raison d'être, et il déplacerait des montagnes pour la protéger. L'air crépitait d'impatience alors qu'ils approchaient du village, situé aux abords de Chang'an. Des années s'étaient écoulées depuis que Ning Que avait posé le pied pour la dernière fois sur cette route, mais chaque détour semblait gravé dans sa mémoire. Le village grouillait d'activité. Des marchands vendaient leurs marchandises à la criée. Des enfants poursuivaient des chiens errants et des vieillards fumaient la pipe, les yeux pleins de sagesse et de lassitude. La vie, réalisa Ning Que, avait continué même en son absence. Il regarda Sang Sang observer chaque chose avec une curiosité silencieuse. Il savait que Yan, leur fille adoptive, lui manquait et il aspirait à les réunir. Un nuage de poussière annonça l'arrivée d'une grande procession. Des bannières flottaient au vent, portant les insignes impériaux. C'était la princesse Li Yu, escortée par sa garde personnelle. Je me souviens l'avoir rencontrée lors de notre séjour dans les terres désolées. Elle était gâtée, mais au bon cœur. Maintenant, elle se tenait avec un air majestueux, les yeux perçants et évaluateurs. Regarde, Ning Que, c'est la princesse. Votre Altesse. La princesse, visiblement peu habituée à être ignorée, s'éclaircit la gorge et offrit un bref salut de la tête. Elle était un pion sur le grand échiquier de Chang'an, et lui, qu'il le veuille ou non, était désormais une pièce maîtresse. Alors que le soleil entamait sa descente, projetant de longues ombres sur la terre, Ning Que se retrouva seul, perdu dans ses pensées. Je ne me contente plus d'être le protecteur de Sang Sang. J'ai goûté au pouvoir, ressenti le poids des responsabilités, et j'en veux plus. Il avait toujours été ambitieux, animé par le désir de faire ses preuves, de s'échapper à l'ombre de son passé. Je ne recherche plus la gloire ou la reconnaissance personnelle. Je veux façonner le monde, créer un avenir où Sang Sang, Yan et tous ceux qui me sont chers pourront vivre en paix. Il savait que la route serait semée d'embûches. Des ennemis se cachèrent dans l'ombre, les yeux brillants d'envie et de haine. J'ai déjà surmonté l'impossible, défié le destin lui-même. Je suis Ning Que, le protecteur, le survivant, et je suis prêt à prendre mon destin en main. Les derniers rayons du soleil peignaient le ciel de teintes orangées et violettes, alors qu'ils atteignaient enfin la crête de la colline. Et la voilà, étendue devant eux dans toute sa splendeur. Chang'an, le cœur de l'Empire Tang, une ville de grandeur et d'intrigue. C'est encore plus magnifique que dans mes souvenirs. Il sentit Sang Sang bouger à côté de lui, sa main se tendant pour serrer la sienne. Nous sommes venus de si loin, Ning Que. Ils étaient venus de si loin, avaient enduré tant d'épreuves ensemble. Je ne me fais aucune illusion sur les défis qui nous attendent entre ces murs. Mais je n'ai plus peur. J'ai Sang Sang, j'ai un but, et ensemble, nous pouvons affronter tout ce que le destin nous réserve. Les portes de la ville s'ouvrirent en grinçant, révélant un monde animé de marchands, de nobles et de soldats. L'air vibrait d'énergie. Une symphonie de sons et d'images qui à la fois revigorait et submergeait. Les rues de mon enfance. Elles me semblent si différentes maintenant. Ning Que traversa les rues à cheval, les sens en alerte, absorbant les images et les odeurs de la ville où il avait grandi. Je ne suis plus un simple garçon de la frontière.
Je suis un symbole d'espoir, un guerrier qui a défié la mort et qui est revenu victorieux. Le poids des attentes s'abattit sur ses épaules, un rappel tangible du fardeau qu'il portait désormais. Je suis chez moi, au cœur de l'Empire, et je suis prêt à me battre pour son avenir, pour mon avenir, aux côtés de la femme que j'aime. Le voyage avait été long, semé de dangers et de pertes, mais il l'avait mené ici, à cet instant, à cette ville, à son destin.